Na funaná Kuza kenti kenti ok. Salve família! Cleus Mano ku nha MC Modi ki nhos sta família? Antis di nu kumesa nu inscreve na canal, kumenta, partilha y dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Cleus Mano ku nha MC família oxi nu sta trazi novo vídeo na canal N ta spera ma nhos ta curti oxi nu sta ben pizadu família oxi ama ki nu sta li tudu di bizibol pa nu odja ma nos é pizadu família Oxi nu sta pasa pa nhos ma MC Prego Prego bati 1 milhon na YouTube família. É kel-la ki tudu algen sta speraba pa kel novu funanáriu MC Pregu Pregu bati 1 milhon di vizualizason na YouTube. Pur isu ki nu traze nhos kel vídiu li pamodi kel vídiu li sta pizadu família. Xegamu família. Oi li, oi pa nos é pizadu família. Nton família, nton nu sta kre fla nhos tanbe ma novu son sta sai brevimenti li, Geto di Nos, en brevi na merkadu na tudu plataforma i PCC, Boy Game, Di Geto. Monti rapaz otu nen nomi nka sai ma kel musica é geto di nos li já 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 pizadu familia nta poi nhos ta txega bon video li é kabulozu tio si liga muleki punga MC ka ta decepciona familia. Ben panha-l li na geto, geto é di nos Ben panha-l li na geto, geto é di nos Ben panha-l li na geto, geto é di nos Geto é di nos, geto é di nos. Anhos família, nhos fika sedi, nhos inskreve na kanal, nhos faze tudu família, nhos pasa, nhos konpartilha pa nhos amigu, pa nhos inimigu, nhos fla ma Punga MC ki é rei di YouTube, maior YouTube di Cabo Verde, YouTube más bazofu di Cabo Verde, YouTube más bunitu di Cabo Verde, YouTube xeiu baba, úniku YouTube di Cabo Verde ki ta traze pó di bizibol na se vídiu família, nhos se liga família. Nton tanbe senpri nhos tanbe. Di música di nha mano Levis Pereira Gajo la di Somar Família clipe li é cabuloso ma mi família Levis Pereira na kel clipe li juga sujo nha mi oh família clipe caliente família caliente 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 família só tu txega kel vi família bai la na youtube skrebe Levis Pereira bu ta atxa un música li ki txoma Bu muda-m família, múzika la sta kalienti família, sabi dimás família, múzika top, ti ka ten un klipi kenti kenti família, ka bu skese bo pasa la na kanal di nha manu Levis Pereira pa bu dexa kel própi li, bu ben pa Punga MC, ma múzika li sta top top, múzika li dja dura na youtube sta un anu na youtube, ma múzika li sta pizadu, sta konta ku 29 mil vizualizason, ma kre família, nta pa kel múzika li nha ta txeka, pa kel múzika li ta buga youtube família. Família ka bu skese ma nhos manu punga MC é pika dos pika ka ten otu nau si ben otu é kópia bu sa intende ê si ben otu é kópia nos é pika dos pika relíkia dos relíkia nos ki ta manda no bagulho família sima N flau riba gaita kaba di atinji 1 milhon na youtube família. Aguenta na nha vida si, baby Bu faze amor i paixon mora na mi Maneras ki bu ta toka-m, baby Maneras ki bu ta beija-m. Sa ntende? Novu son tanbe ki sa sai tanbe, Geto di Nos. Fika atentu. Guarda kel notisia ki N sa fla na jilera pa ka straga pamodi Geto di Nos ten di bon intro família. Intro ta parse top o letra N ka sa ki sta ben é modi mas sa ta parse un videoclip kabulozu ma Geto di Nos Eeh Geto di Nos Yo kel-la nhos manda pa un MC ka ta disepsiona Eeh xa-m fla-u más un séna tanbe família. Dia 4 fika ligadu pamodi dia 4. Ten challenge man, challenge MC tranka fulha, MC pregu pregu eh challenge eh é si família Fika ligadu pamodi dia 4 ten berri berri o ten berri bari La na espaço el kel la bixu vai kume moleque Se liga no bagulho nha mano Punga MC Sima N fla-u ka ten kópia E si si ten kópia si ten otu é kópia família Ami é orijinal família Orijinal, barbudu orijinal Sen koléga família Fika ligadu Inskreve na kanal Kumenta, partilha i dexa kel like Sa ntende? Xa N fla un kuza Share ku bu inimigu Share ku bu Tudu algen ki es inimigu Bu família, bu inimiga, bu amiga Tudu pamodi Fla ma bu fla ma punga MC Ma é pika dus pika Kes otu é kópia Nton família Kel-la nhos manda pa un MC nhos fika ta guarda ma dia 4 ten beri beri kuza brutu família kel-la nhos manda pa un MC más un vídeo ki sta tremina família ka nha família últimu notísia ki N sabe ka nhos skese di pasa la na kanal di nha manu Levis Pereira interesa kel múzika li nhos ta odja família múzika li bu muda é dodu família dodu na dodu e más un bes tanbe xa N fla-u tanbe. Ka bu skese di kumenta na kumentariu pa nu subi ritenson na youtube pa youtube oia ma nos é pika dos pika si liga familia si nhos fla mas un ben ta traze ke pode bizi wale txoma so ta dja mai familia txau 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 skese txau familia prosimu video nu sta li ok kela nhos manda pa un mc pika dos pika. Fui! Dja N fla-u pa xere ku bu amiga, ku bu vizinhu, ku bu inimigu, pa konpartilha, pa skrebe, pa tudu família, tudu! Dja N bai, prósimu vídiu nu ta fala, ok? Kel-li nhos manda pa un MC Pika du Spiga. Tamo juntu. Bré!